batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar gurú murubbi sáb ókkol, gom asó né? Yián tó añárar Maulana sábor ekkán kilip sibi dilam, cúkuriya onor. Iín yar age uggúa onora fúinno né, fúinno monot asé né hoó zani. Magbagi uggúa endilla dhái tulibó, ze dháiyor mazé beggín alem ókkol lot faiba. Héen hoiyaré social mediar mazé ekkán hotá solil, mac 2 mac foijjonto solil holla hotá yián. E dhái híba yá. Kiyólla itarar hotáttun aiyér dé uwá buzí faridde. Itara hoódde ki, añára hoijja no sai, añára fozar no sai, añára repatriation óibolla sair. Namó diyé dé ki nuwa tonzim ibá, ibá honó furan no. Tonzimor nam diyé dé, namó ki ki forai, nam fúnilam dé nuwa. Tóile tarár hotá loi, tonzimor nam loiyaré, ar zedún eçe alem ókkol, mastor ókkol zoitté, itarar hál hali óile buzí faridde, yar age zibá Magbagi uggúa alemor fathi, kurotawalar fathi uggúa tulibó en hoilde duniyair muúntu daháibolla. E kurotawala dhái ibá, ibá etodin baade neeli aiccé diya. Dehón na eçe manúic honnín beggín gommí no. Beggín gommín. Iín bóle alema, iín bóle moloiya. Báiyain ól, koum úciyar, koum úciyar. Adiya fura Ruáingaré zulum gorédde, engorí mari féledde, tuáñrattún abas ín tulá foittó dé, ó gundhar fuain ól. Kurutar namor mazé, kurutaré kiyólla bezziti gorór? Eé? Mogbagir dalal ókkol, beimanor fuain ól. Adiya Mogbagiré, Mogbagiye engorí manúic mari féledde. Tuáñrattú abas ín oténa tulá foittó dé. Eé, alemor dhái, mastoror dhái bóli hoiyaré, ekgal ekgal darí loi sudir beiman ókkol. Tuáñrattún Mogólla na abas tulá foittó dé. Duniyaiye ehón Mogór kes tuar. Eén thaimor mazé tuáñra adiya koumolla ham gorír bóli hoi, koumoré repatriation goijjúm bóli hoi, zibá uggúa Mogbagir faáñrottún tíyai dalali gorór. Ó dalalor fuain ól, januaror fuain ól. Tuáñraré koume bála gorí zani faijjé, sini faijjé. Añárattún tuáñra hári no faribí. Sóiyi, sóiyi tuáñraré Mogbagiye tuillé dé, sudir januaror fuain ól. Eé? Alemor nam didi, alemor nam didi. Tuáñrar kuruta dó façi foñte foñte gorí fela foribó sai ták. Sudir háram kulor bodmacor fuain ól. Eé? Repatriation goródde. Tuáñrar maar nek asé ni repatriation goríbolla? Eé? Repatriation zodi tuáñra gorí faró dóile, dec félai dáiyos kiyólla, ei januaror fuain ól. Eé? Kurutabala, de mastorwala zoittós, beimanor fuain ól. Tuáñra zodi nize bade repatriation gorí faró dóile, tuáñra decóttun dáiyos kiyólla kutta dafan, ei januaror fuain ól. Eé? Duniyai ekkána gorí Ruáingar mamalagánoré sip diyailé, nozor diyailé, baade tuáñra héeñte fathi uggúa uçíba, héeñte tonzim uggúa uçíba. Tuáñra honna bafor fuain óiye Ruáingaré repatriation gorór, eé? Zindigi félai diyé hórat nai ham, hórat nai ham mazé, háram kuror fuain ól. Tuáñra e koumoré repatriation goróinna tuáñra hon? Eé? Ruáingaré repatriation goríbo duniyaiye. Tuáñra hon hoiddé? Háñca feçonir fuain ól. Eé, háñca feçonir fuain ól. alemor nam di, mastoror nam di, aró de asé, e koumor fiçóbottún háite háite zindigi félai dila de no né. Aró koumor fiçóbottú háibolla goródde, kual berai berai háibollati. Kual berai berai maribó yá koume Allah dile. Sudir bodmac ókkol. Tuáñra repatriation goitte tuáñra hon? Ín fura koumottún buzí fara foribó, ítarar hotáttun sabut ói giyói. Ínoré Mog bagiye tuillé dé, e januar ókkol ínoré. Fura koum uciyar. Lati tuáñra sáte maro ínoré, sudir januaror fuain ínoré. Fura duniyai kiskisar de Ruáingaré Mog bagiye zulum gorér, Mog bagiye zulum gorér. Hé, thaimor mazé aiyóre repatriation marodde suddané doiyus ól. Hé? Mogolla e hór abas tuillé né, onora fúno no fura Ruáingaye. Ín bóle alem ola, ín bóle moloi bóliya. Sudir bodmacor fuain ól. Kiyólla koumor muk hóraf gorór Romzan mac kale? Tura hon? Kutta dafana uçáin, eh? Ek gal ek gal dari loi, 5 hát 10 hát kuruta hodún golai di diyaré kutta dafan daiyós, corom haya asé tuáñrattú? Koumor muúntu muk keéngorí dahór, moloi bóli hoi, alem bóli hoi, mastor bóli hoi, keéngorí muk dahór, ói behaiya maincór fuzziyáin ól. Tuáñrattú corom haya asé? Sudir januar ókkol. Mogolla hór abas no tulíli dé. Turar mar karaiya di hába, turar mar karaiya di aré koumoré salot de niki? Mane, e koumoré repatriation goródde, e koumolla engori dorod don óiye dúrai. Añárar maa boin házar házar cót cót mari félaiye. Híinoré aní di baade repatriation goris. Noóile suddanir fuain ól turáre loiyum. Romzan mac kale kiyólla gail diya for, hé? Suddanir doiyus ól. Óre Mog bagir tabbe goribi, Bormar tabbe goilli. Lasottún decán e koumottún de asé hárái félai faili, moloir namot, kurutar namot, mastoror namot, señçor namot. Turá yá abar eçé koumor bazarot ai kiyólla hék goródde, kiyólla bakka goródde? Natanzar fuain ól. Luça gín uddá maiyaré hoódde uçáin. Luça, luça. Luça gín uddá baár decóttun magi magi soilló de endilla hóran monir fuain ól. Adiya koumolla tuáñrattún dorot óiye de engorí, koumoré repatriation goródde. Hoçé goródde, turar maar nek ókkolóre, turar maar nek ókkolóre áñtot tulí dite Ruáingaré. Ruáinga e bekún nái. Sudir doiyusor fuain ól gom óibolla kucíc gor, gal bon gor. Neçodde caça, façi hoó, caça, caça hoó. Híin uddá uçáin hórat magi loiyó de, hórat magunir fuain ól. Adiya koumor muúntu lidar marodde, alem boni aré mastor boni. Sudir zalem ókkol. Fura koume fura óil maro ínoré. Ín Moge tuli diyé de, ín Mogor dalal ókkol. Fura duniyai zettó Mogor uore sip der. Baade ínottún hondilla Ruáingalla ador óiye suddanir doiyusor fuain ól. Tuáñráre koume sini no farer buli raijjo niki? Tuáñráre koume zani no farer de né? Óine? Ei sudir bodmac ókkol. Hé, te koumolla lidar boni zogói, hé, te koumolla furani boni zogói, furani ola boni zogói. Natanzar fuain ól. Hórat maite maite nizor gaat diyódde hór gínodde hórati fuca buçáin turar. Tura koumolla abar repatriation goródde behaiya maincór fuzziyáin ól. Hé, edún Ruáinga mari félaiye. Añára híinor bodola loiyaré turar maar nek ókkolóre eçé, hé, te repatriation óiyum, hé, tar on niki? Ói natanzar fuain ól, januaror fuain ól. Keén cúndor hotá sóta, añára hoijja no sai bóle, añára fozza no sai bóle, añára repatriation goijjum de bóle, añára kemottún basi basi aré alem loiyódde. Sudir bodmac ókkol, beggín bodmac ókkol zoittór de hoó. Hé? Hoçé repatriation goittó hoódde koumoré. Iínoré zula uddá meçi seçi gorí félo faille. Allar fut Allar doiyusor fuain ól. Manúic honnúa soóna beggín kommí no. Basá basá. Wallahi hotá de beci ar 60, 66 házar goi. Turá moloi né. Mogor dhula boni giyós gura, kurutar nam, kuruta hodún galai di diyaré, moloir namot, alemor namot mazé, mogor dhula boni giyó goi tuáñra. Haram o no sór, halal o no sór, zenar bazar o no sór. Ziín for hín boro ódde. Aziya iyáre de asé komor muúntu mufti sáb, alem sáb, moloi sáb, dhoóñr sáb kól ódde lamba lamba. Hotá hoi hoi aré koumoré dúka di anna faribí. Iínoré zula uddá meçi seçi gorí félo fura koumi dóriyaré. Sudi doiyusor fuain ól. Fura duniyai de asé óre mogoré sip derar. Baade iínottún thon thonani dóijje de. Iín uine tuille deri, Maulana sáb. Mog bagir fuain hodún nai. Rohingyar maar feçottún. Mogor fuain óiye hodún óiye de nai né? Híine mili zuli, Mog loi uddá mili zuli, dhái ibá tuille diya, e bodmac ókkolore ya. Ama kiyé Ingilic marer, kiyé giya wa, Rohingya hotá marer, kiyé Ingilic marer, kiyé Mog hotá marer. Alar futala cóitanor lozi ókkol, beiman ókkol. Gom óibar kucíc gor, honíke nak no galaibi. Beggínot tuáñr théng asé, tuáñra hon repatriation goróinna. Añára tuáñr théng nái de. Óine? Ki añár tuáñrar bafdadar hók háiyaré añára dhoór óiyi de. Tuáñrattún añáráre engori repatriation gorá foredde. Tuáñrar fuzzí aindóre besi geni aré añáráre hábo de, añára tuáñrar hotá loi repatriation ówa foredde. Beyaddofor fuain, córom nái iínottún. Furoil maro de zintú faro, kintu fura Ruáingaye furoil maro. Eçé kuruta wala hodún zoitte de iínoré. Ze zintú faro, kintu lati maro. Suddir beyaddop ókkol. Dhái uggúa ne uggúa, uggúa ne uggúa, uggúa ne uggúa. Uçát táke ken? Allar kuduroti iín ki? Hé? Suddir zalem ókkol, suddanir doiyus ól. Moge engorí manúic Ruáinga gín mari félaidde din rait. E hoór hotá no hoilé de suddanir doiyusor fuain ól. Hé? Alem fun marodde eçé. Allahe galottú 60, 66 házar gorí bái, maf gorí diyo. Ham goríbo ezzone. Hé? Ar ezzone aiyóre de asé. Eçé háibolla dua di goré be háiya maincór fuzzí ain ól. Hé? Eçé kene hoór? Corom háiya nái tuáñrattú? Tuáñrar añár théng mazé zula dóijje né, tháçal foijje né, nize ekkán kessú goríyaré, baade koumolla aññí engorír, ongorír, en goijjúm, hen goijjúm hoósi né. Kutta kuñirar nán uçá foriyar háñce háñce zura odde alemor namor mazé. Ó suddir beiman ókkol, hé? Corom no lage tuáñrattún? Ar zonor háñcor mazé kutta zura zura odde. Abar tuáñra tará bóle repatriation goríbo, keén lage? Ham goré, koumolla ham goré de gorí mori zargói. Tuáñra na babor fuainde hodún mone mone mon kela hoódde. Fiçóre dhoóñr gor, fiçóre dhoóñr gor, buijjó né? Danir doiyusor fuain ól, Allah iínoré 60, 66 galali gorá foribó de iínoré. Aram kulor fuain ól, suddir bodmacor fuain ól. Hé? Repatriation goittí. Tuáñrar ma na, tuáñrattún der fuain, der fuain tákile ítararé degói, mogoré repatriation goríyaré. Ruáingar loi eçé thana sula honíke no goris, natanzar fuain ól. Foriyar háñce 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 kutta zura zuri zuri aré de asé, ze fatte de asé, koumor girós kualai kualai, tuáñra zillam boi giyé de na suddir beiman ókkol, hé? Edún moloir dhái, ei, moloir dhái ókkol. Arkanor zobinot kela no golili? Edún Ruáinga mari félailo de. Tuáñrar alemgiri, muftigiri, kurutagiri yá hoçé giyé? Suddir beiman ókkol. Hé? Tuáñrar moloi loi, tuáñrar mufti loi añárattú hañdi aá foredde né? Tuáñra hon? Dui cóitan ókkol.